Alors que j'étais en pleine préparation de cette chronique, les soldes Steam sont arrivés et je suis tombé sur Dropsy, un jeu qui pourrait être une sorte d'allégorie de la philosophie du free hug. Le jeu est un point and click qui a la particularité d'être muet, les personnages s'exprimant sous forme de pictogrammes divers. Vous y incarnez Dropsy, un clown benêt, moche et maladroit, dont les bras semblent plus faits de guimauve qu'autre chose et que les habitants de la ville voisine considèrent comme un affreux monstre. Vous devez alors résoudre leurs problèmes afin de sympathiser avec eux, et votre principale capacité est celle d'offrir d'énormes câlins. Vous pouvez alors câliner un maximum de choses, des gens, des arbres, des statues et même des extraterrestres. Dit comme ça, le jeu peut sembler extrêmement cucu. Pourtant, il arrive à placer un sous-texte assez noir avec une histoire de cirque qui a brûlé, des deuils et des cauchemars atroces. Pourtant, Dropsy est un jeu qui fait du bien et où l'on éprouve de la satisfaction à rendre heureux des PNJ. Ça change un peu des jeux où on les écrase.